is what you get, is what you see. I can be any more than what I am. It's what you get, what you see, what you see. I can be any more than what I am. Love me for me. That was Ijamali ke besiphathele ingoma yabe mnandi esithi Love Me For Me. Before that besinayo Burna Boy esithi Bank On It. Bese sasokoliswa ke izingxaki ze-network benditshilo ke mphulaphuli ndakuthembisa into yokokubana namhlanje sizabe sincokola ke naye uButsisanda Mvana wase Ashe sabe sincokola ke namhlanje malunga ne-beneficiary ownership compliance. Satsho ke satsho bana sizazicacisa ke into sizabe sithetha ngazo namhlanje besithethe nge-business financial management, which is all about how a business handles imali yayo, from budgeting and keeping track of income and expenses. Beneficial ownership ke into that has got to do with bangubani o control a business nobangubani oyi-ownayo noba akaveli na kumaphepha a-official, and then i-compliance ithetha into kokubana ukulandela imithetho that apply to i-business yakho ingaquka into ezifana no-registerisha i-business yakho properly, paying taxes or sticking to financial industry regulations. Today ke sizabe sithetha ke naye ke uMr Mvana, zooming in on an important topic for osomashishini, cooperatives and small businesses alike. Sincokola ke ngezi zinto bese ndizikhankanyile, ezinto ke zincedisa into kokubana ziqinisekise i-sustainability, accountability kunye ne-growth for i-business. So to unpack this further, sijoinwa nguye uMr Sisanda Mvana, the managing director of Ashe, an organization known for its impactful work in enterprise development and cooperative support across uMzantsi Afrika. Mr Mvana, masikubulise sikwamkele enkqubeni sikunike nawe ithuba loba uzibulisele kumphulaphuli weVukani Community Radio. Xolweni kakhulu. Masisibhodisele nathi sibulisa apho komsasazi nakubaphulaphuli beVukani FM ngokubanzi. Nkosi kakhulu. Enkosi, sicela usicacisele ke kabanzi ngale topic esithetha ngayo namhlanje, i-beneficial ownership compliance and free financial management workshops, specifically because sizabe sithetha nge-workshops enizibambayo. Okay, siyabulela kakhulu. Masiqale ngale beneficial ownership. Into entsha le apha eMzantsi Afrika, but kudala isenzeka kwamanye amazwe. If we are with countries like United States, for instance, this compliance has always been there as a requirement for zonke i-companies, what they call LLCs kwela cala, sino PTY LTDs. Isuka ekubeni i-South Africa iye yanyanzeleka ukubana ngaba ukuze ihlale ijongwa njengamanye amazwe okwenza i-trade nayo, it must comply with certain international standards. So ifike kuthi ngonyaka ophelileyo, I think around May, but i-compliance yaqinisekiswa ngabo-October. So yohlula kakhulu njengoba busoyichaza nawe ukubana ekhampanini ngubani oyilawulayo ngokusemthethweni. Bakhona abanye abantu abanothi bengekho emaphepheni encwadi ecompany, like the registration documents eziziphuma from CIPC, which is the Commission on Intellectual Property, Companies and Intellectual Property. Edilishana nokwazi uba ngubani umuntu otradeayo eSouth Africa ngebusinesses ezi-registered. So abanye abantu bangangavili emaphepheni, but bekanti benayo i-benefit abayifumanayo from that company. So u-CIPC ngoku ufuna ukwazi ukubana ngobani na abantu abalawulayo abakhona emaphepheni. Ingobani those people would be called the legal owners aba babhalisweyo kwezinto bekade kusuthi CK documents okanye company registration documents. And then ngobani na abanye abantu that may not necessarily be on the CIPC documents, but that have got an interest, baya benefit from the company.
i-benefit yabo if ingaphezu ku-25% kufuneka babe bantu badisclosiwe. So that is this compliance issue around beneficial ownership. As far as the second part yombuzo wakho we trainings, kuba into entsha siye safumanisa into yobana ngaba abantu abaninzi bazawuchaphazeleka because especially abantu abenza ibhizinesi norhulumente, kuba bona ifuneka babe khona kwi-Central Supplier Database, u-CSD, olawulwa ngu-National Treasury. So phaya ngoku yenye yee-requirements ezikhoyo, funeka uba abantu mabe ba-up to date ngale information ye-beneficial ownership. Into ebuhlungu ke kulo nyaka kupheleyo ngabo-October, ii-companies about 500,000 zezafumana ii-notices zokubana bazingadirejistarishwa because azikwazi ukufaka i-annual returns ku-CIPC. Bikade senziwa nge-5 years, laa nto if awucomplyanga okanye awusubmithanga ii-returns zakho in 5 years, ikhampani yakho ibidirejistarishwa, ngoku yi-3 years. So kukho lo mngcipheko because iSouth Africa njengoba bendisitsho ekuqaleni ifuna uzikhupha kwi-grey list. Sizawuphinde si-evaluate ke by the Financial Task Force team that checks out all over the world by i-countries zenza njani na around issues of i-trade. Yi-process njalo. Isizathu ke why isenziwa lento kukulwisana andiyaqonda ngathi mhlawumbi kukulwisana ne-potential ye-crimes, financial crimes. So mandibambe apho kwangoku mhlawumbi ube khona omnye umbuzo, but ke that's how beneficial ownership is about. That's what it is and that's how it is about. And workshops zethu zikuloo nto leyo kunye nezinye izinto ze-financial management kuze sincedisana nabantu iikhampani zabo zingacollapse ngezizathu zokungakwazi umanage kakuhle i-finance okanye ngokungacomply with requirements zomthetho. Inkosi kakhulu. Enkosi bhuti, ndiyakubona bana ukhe kakhulu wangena ke ngoku nakwimibuzo ebesikulungiselele yona wayicacisa kakhulu le nto ye-beneficial ownership and compliance. Into yokuqala, masiqale ngento yokuqala. Sicela usiphe nje i-introduction ne-background malunga neshishini eli lenu i-AsheCon, and what gap does it fill in the business consulting space? Okay, siyabulela kakhulu. Because the topic lena ibaluleke kakhulu ngoku ndingaveske ndikabadele. Thina sikwesi space sokuncedisana nosomashishini ukubana ngaba ibusiness zabo zinga-collapse, zingawi. Because it is proven not up in South Africa kuphela, but that small businesses, zezona businesses zinoncedisa uku-improve uqoqosho kumazwe onke. So nalapha eMzantsi Afrika sikwimeko enjalo that our small enterprises have a significant role ubana mabazincedise ukunyusa uqoqosho. Uqoqosho ke luza ngemisebenzi. Xana ngaba uqoqosho okanye i-economy ye-country ikhula, it means namathuba emisebenzi ayenyuka. It means ne-products, ne-services, inkonzo siyakwazi ukuzifumana, inkonzo siyakwazi uzifumana. And wonke ke i-benefit yethu sonke, i-benefit yethu sonke. So sijongene ke thina ne-cooperatives kakhulu. Kubana ngaba zinala advantage yokubana ngaba kufuneka abantu abahlanu minimum kwi-cooperative. So already in terms of volumes zabantu abancedakalayo baba baninzi. And of course i-SMMEs kakhulu zilapha kwezi lokishi nelali zethu siphuma kuzo nathi. Sifulungiselela imeko yokuhlala nafo thina. So that is our interest and our background. Kudala ke siwenza lo msebenzi, but u-AsheCon o-Traders u-Ashe yi-company yona ene-2 years, but sinento egqithileyo kwi-15 years in kwi-experience kwi-formations before Ashe sisenza lo msebenzi. Enkosi kakhulu. Enkosi bhuti, xa sesijonga ke ngoku kwi-business owners ingakumbi ezo zinamashishini asakhasayo ziye zisokole with ukumaneja i-finances zabo nezinto ezifana ne-compliance. Xa ucinga yintoni ebangela le challenge apha eMzantsi Afrika? Ukunqomba kuphela kolwazi. And umthetho uyatshintsha. Njengoba sithetha le nto le-beneficial ownership into entsha. Abantu ezinye izinto ziye zifike abantu sebesiphakathi nee-businesses bengazazi into yobana ngaba umthetho utshintshile. Umzekelo
umthetho olawula kakhulu i-businesses i-Companies Act, and then of course sinayo ne-Cooperatives Act ka-2023, in fact indala kunoko, but zi-amendwe zoyi-2. So almost andizothi nyaka nonyaka, but masithi periodically i-conditions ekusetyenzwa kuyo ii-businesses ezexista kuzo ziyatshintsha. Ufumanise ngoosomashishini abaninzi abayazi ujongana lento ye-beneficial ownership ngoku izichaphazela indlela urhulumente azawukwazi ukwenza i-public procurement, lento esithi zithenda ngazo. So that's one problem, kungabikho kwe-information, and ufumanise uba ezinye amaziko karhulumente asasaza olu lwazi, if ucinga fana oSITFA umzekelo, which was SIDA before, uyayibona nayo itshintshile, ibikade ngusIDA, SIFA. So utshintsha kwezinto kwenza abantu abaninzi bangayazi into yoba kuqhubeka ntoni, and bangakwazi nobana bayilandele into yobana ishishini labo lisalandela kakuhle umthetho. That's as far as compliance is concerned. But as far as i-financial management is concerned, asifundiswanga sonke, uyabo. So kuba khona la gap, la gap ke yenza ukuba umuntu uyakwazi uyenza lento ibhizinesi ithengisayo, ugood mhlawumbi uyenza kahle, mhlawumbi uyabheka, mhlawumbi une-hair salon, whatever, but eyona nto ayiqeqeshelwe is-technical skill, but ke ngoku the business skills ezihamba zodwa zifumanisa uba zezo gaps zingekhoyo. So and nathi xa sifunda esikolweni ubufunde isayensi ungaphuma usigqiba isikolo ungazange wayifunda yintoni imehluko phakathi kwe-profit, kwe-cost ne-revenue, uyabo. So nazo ezinye izinto ezichana abantu. Inkosi kakhulu. Yes, okay, masingene ke ngoku kulomba ke ngoku we-beneficial ownership compliance. Ubusoyichazile but ungaphinda nje usishwankathele nalapho ke uzabe usikhumbuza into okubana ngubani okufuneke comply with the CIPC, and what are the risks and penalties for businesses that fail to comply. Then ke ngoku usikhumbuze ne-deadline that business owners should be aware of. Siyabulela kakhulu. Wonke umuntu one-business before, in fact ngokunto eyenzekayo is unyaka nonyaka bekunyanzeleka into yobana usubmit ezinye kuthiwa zii-annual returns, ubonakalisa into yobana ibhizinesi yakho ibitrade kangakanani na kulo nyaka lowo. Ufaka ke loo nkcukacha leyo ku-SARS, ufune ezakhe ii-returns. Abantu baziqhelile zika-SARS, zezona zibabetha because apho ke uzenzelwa for into yobana uqokelelwa kwe-revenue karhulumente, i-tax. And no CIPC kuba eyi-commission ye-trade yazo zonke ii-companies kunye ne-intellectual property, uyayifuna naye i-information about uba ngubani na otradeayo eSouth Africa. It's a regulatory body elawula lonke ushishino. So it means wonke umuntu funeka usubmithile ezi beneficial ownership reports. Ngoku uyakhunjuzwa, uyawuzazi ngoku, even if bukade ungazikhunjuzwa before, abantu abaninzi because i-information yabo seyikhona already ku-CIPC bayazifumana i-emails zibakhumbuza. So and funeka uyifake before usubmit i-annual returns, otherwise awusozukwazi ngoku la system ayivumeli. Abanye abantu ke abafuneka bezisubmithile ezi beneficial ownership reports ngumuntu oregisterishile business ngoku. Umthetho uthi within 10 days after uregisterishile funeka ucompile i-report yakho ye-beneficial ownership as well. So kufuneka loo information. Abantu abasa-excludiweyo okwangoku zii-cooperatives, akukabikho mthetho unyanzelisa i-cooperatives. So zii-close corporations, CCs, ne-Pty Ltds, nezinye ke i-public companies ezikarhulumente like ezikuthiwa zii-state-owned companies like, or entities like Eskom, Telkom, zonke ziyanyanzeleka zifakile i-beneficial ownership, even if i-beneficial owners azikwazi uku-identifyeka. Mhlawumbi benditshilo almost at that threshold ngu-25% ye-interest. Even if interest zingaphantsi ko-25%, it means then kungangabikho zi-beneficial owners ezicacileyo, but you have to declare. Bakhona ke nabanye abantu aba-exemptiweyo. So ihamba ngolo hlobo. So that's how that process works with CIPC, and it's an annual process. That's ikhatshwe zii-annual returns okanye before usubmit i-annual returns. I-penalties ke zezokubana ngaba if awu comply, just like annual returns, if awu comply
uqala ufumana ipenalty that unikwa into 3 months after uphelile unyaka wakho owawurejistarishe ngayo ikhampani. Le nto sithi i-date of incorporation or incorporation anniversary. If we register business yakho nge-7 ka-April, kulo nyaka uzayo nge-7 ka-April funeka usubmit ii-returns zakho, but before submit ii-returns funeka ufake i-beneficial ownership nyaka nonyaka. But if iye yagqitha i-3 years ungazenzi, ibhizinesi yakho iyadiregistarishwa, nenye ipenalty ke leyo, yenye i-risk leyo. So uzawubalwa ngu-CIPC ibhizinesi yakho, and uphinde uyiqale, it's more expensive than ucomply. Of course, if ucomply late, uyapenalizwa. If iphelile i-3 years ungacomply, uyadiregistarishwa, so ibhizinesi yakho ayisekho. But if ufuna uyi-reinstate ibhizinesi, then it's a longer process. Zininzi into funeka uziprovile to convince u-CIPC why they should reinstate your business, because ayikho automatically. Awuvesi kubhala ileta nje, it's a process naleyo. So nazo i-penalties, nansi i-process, nabo abantu abafuneka bacomplyile. And of course, nabanye abantu ne-trusts, but i-trusts azimanejwa ngu-CIPC umzekelo, zenziwa of the High Court. Enkosi kakhulu. Okay, masingene ke ngoku kulomba ke ngoku woba i-Ashicon that trades as Ashe inceda njani kulomba and as far as i-workshops zenu za online are concerned. Okokuqala ke i-Ashicon is offering free online training workshops. Can you tell us more about eliphulo le workshops ezisimahla? Okay, all right, Nkosi. Andiyazi noba sifrizile kolo cala. Uyavakala but okay, akasavakali okwangoku. Masibe Okay, andiyazi noba ndiyavakala i-network kodwa kwelo lam icala usafrizile. Masikhawuleze siye kwintengiso and then emva koko ke sizabuya sincokole naye ubhuti azobe esixelela ke ngoku ngazo i-workshops zabo abanazo ezi-free ezi-online kuyo yonke le nto bancedisane nee-businesses ngayo le nto ye-compliance xeba. Ivipa senza i-burglars, painting, landscaping nokucheba nengca. Sikwenzela umsebenzi okudidi. Ngamaxabiso aphansi sifowune okanye usithumele WhatsApp ku-071 266 1422. Vipa Trading and Projects. You are freezer there for a second. Quench your thirst at Thompson Spa. Get their Red Hot Original Dark Rum and a 750 ml of Coca-Cola for just 209 Rand and Enrush Ember, as well as the fish and leads for an unbelievable 449 Rand. You can also get 2 carry bags of brutal fruit for 150 Rand or get 2 flying fish pressed lemons for 150 Rand. There's more at Thompson Spa. These specials are available until the 7th of April. Remember, alcohol is not for persons under the age of 18. Sibulele kakhulu kwintengiso bhuti, ngabuya siva ngoku network itsho kakuhle kwicala lakho. No, iphinde ya-right, inkosi kakhulu. Okay, bese satsho ke sicela nje ngenxa yexesha uthi qabaqaba usishwankathelele ngazo ezi free online financial management workshops nizabe ninazo. What are the key topics that will be covered kwezi workshops? Kubani ofanele ukuba attende ezi sessions, bangarejistarisha njani, kwaye ezi workshops zizawunceda njani i-businesses zibe more financially sustainable and compliant? Okay, inkosi kakhulu msasazi. Njengoba besisitsho ke ingxaki eninzi ekhoyo yintobana abantu baye bangabi nalo ulwazi lokwenza ezi zinto. So it's our way of reaching out to support the businesses. Indlela yokurejistarisha ke you can send us a WhatsApp on 067 064 5759. Then sakuthumelela zonke iinkcukacha zokurejistarisha. It's free, it's online though, as long as uzawukwazi nje uconnecta ngale ndlela siconnecte ngayo nathi apha on Zoom. Anybody on a business registered, because uncedo lupha kubo, otherwise ingangabi lulutho kuwe if ibusiness yakho ayikho registered. If we are CIPC registered, sole traders umzekelo azikho affected by yonke le nto siyithethayo. And indlela yokumanage business sole traders nendlela financially ayifani
CCs and P2 LTDs. So our invitation is to CIPC registered companies. So those are your CCs and P2 LTDs. You benefit ke ngokwazi into yobana ngaba like uyimanage njani na indleko ze-business because ke i-profit isuka up. So we've got these 2-hour sessions. Ikhona ekhoyo ngomso ngo-10 ngala number besikunike yona ka-064 5759. Send us a message on WhatsApp, then you'll get all the details. I think so. And then we into endishile, I think ndiphendulile kodwa. Okay, fine. Ndicinga uba utshilo into kokubana i-topics that will be covered ngubani maka attend ezi sessions nento kokubana ke zizawuzinceda njani na i-businesses zibe compliant. Ingaba ke ungacebisa uthi umntu osaqalayo ufuna ucomplya kwi-business yakhe ungamkhuthaza uthini? Qala pha ekwazibuyini kahle kahle ngurhulumente so that xa kusenziwa because into ezakwenzeka ngoku kukubana there's going to be a closer scrutiny kwi-companies if wonke umuntu ufuna uyatrade nge-license, especially PTYs and CCs. Find out from SEDA okufutshane nawe or call us mhlawumbi ke singakudirector as to where you can get uncedo if aluzuvela kuthi. But i-compliance yenye into ezibalulekileyo and umzekelo kuba sesishwankathela siyabona ibhizinesi engacomplyiyo azithembakali ncam. Akukho siqinisekiso sokubana ngaba uyawulandela umthetho. But ke xa abantu beqinisekile into yoba uyawulandela umthetho, you are possibly going to get more clients than umuntu who does not. So there's that benefit already of trust and reputation yakho to clients zakho. And of course, if you're going to be doing business with the state, it's compulsory. Awuna choice. Funeka into funeka ube kanti uyayenza. So icebiso lethu lelo lokubana ngaba abantu mabayithathe serious indaba ye-compliance because i-business zabo zirest up higher. And of course, nobana bakwazi uzidevelopa in terms of management of finances because finance is the lifeblood of your business yakho. So our own advice would be find out as much as you possibly can about what your business specifically needs to comply. Ezinye compliance issues is specific to kinds of type of business okuyo, but for instance into njenge-beneficial ownership sichaphazela zonke businesses azifana no-NHBRC, PRISA, which are sector specific. Sizacela kusiphindele kwakhona i-details zojoyina i-workshop uphinde usixelele nento kokubana i-workshop elandelayo mhlawumbi kubantu ezawube imphosile lena i-workshop angaphinda ayifumane nini? Elandelayo mhlawumbi ungasithumelela umbuzo naphaya kula 067 064 5759 because sizirana in consultation with SEDFA. So funeka sifumane i-dates as possible, but if ukhona ku-database yethu even if ungarejistarisha nangomso la yangomso ungabikho sizakwazi ukureacha out kuwe xa sisithi ikhona i-workshop elandelayo and then sizama uzenza ngoku at least once a month ezi ze-financial management ne-beneficial ownership. But kuyaxhomekeka ngubana ngaba like i-appetite yabantu ingakanani na. We've got about 200 people that have registered for lena yangomso and because it's a national thing. Yes. So if you possibly keep in touch with us and then we'll let you know by iphela nini elandelayo. Inkosi kakhulu. Okay, siyabulela kakhulu ibhuti ngexesha lakho sithemba into yobana umphulaphuli ekhaya uvile ke malunga ne-compliance and that bazayi-athenda i-workshop ubana badinga uncedo. Ngenxa yexesha ke mphulaphuli izawuphela apha ke i-interview yethu yanamhlanje besitha nayo Sisanda Mvana from Ashay benceda ke abantu okanye somashishini baseMzantsi Afrika with navigating financial management and compliance. Ungaphoswa ke i-workshop yabo esimahla ngomso ungarejistarisha namhlanje inamba yakhe ke usinikile uba ekuphosile ungabuyela phaa ku-Facebook ikhona le live yethu phayana uphinde uyimamele kwakhona uzawufumana ke ngoku inkcukacha malunga noba uzawujoyina kanjani ubana ekhange ukwazi ukuyiseyiva leya namba. Masikhawuleze ke sileqe kwiyure yethu yokugqibela.
Mrs. Cray.